Deside Isa Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadinil Amin, wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin, wa tabi'ina lahum ila yaumiddin. Amma ba'du. Yang dihormati dan muliakan pimpinan Yayasan Quranul Huda Al Mubarak, Kebon Talu, Dusun Songkang. Dusun Songkang, Al Ustaz Muhammad Tahir, S.Pd. Anallah yutawwil umrahu fi sihatin wa afiyatin. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin beliau panjang umur dalam keadaan sehat walafiat, supaya ada yang menjadi depan kita membawa pelungguh sami tiang kepada ajarannya Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati dan muliakan para tokoh agama, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, Ustadz Khairillah. Beliau bercita-cita untuk sampai ke Tarim. Nas'alullah tabaraka ta'ala yuballighahu ila Tarim. Amin. Wa yajlis baina aidi al-ulama wal awliya al-mawjudin hunak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin beliau kesempatan, nggih, nasib sehingga nyampe ke Tarim nanti untuk duduk di tengah-tengah para ulama, para aulia yang terdapat di negeri Tarim, Baldatul Aulia itu. Amin ya rabbal alamin. Kemudian hadirin hadirat jamaah pengajian yang dimuliakan, sehat pelungguh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dawek ngiring bersyukur jok arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq icanin pelungguh sami tiang nikmat iman, nikmat Islam, sehingga pelungguh sami tiang bisa bertatap muka pada malam hari ini adalah berkat karunia iman, karunia Islam yang Allah anugerahkan kepada pelungguh sami tiang. Nggih, niki adalah majelis-majelis yang tempat kita, ya taoq pelungguh sami tiang bisa menambah iman. Ha, basen Al-Imam Ibnu Ruslan fi Matan Subad, "Fakun minal imani fi mazidi wa fi safail qalbi dza tajdidi, bi kathratis salati wat ta'ati wa tarki ma lin nafsi min syahawati." Paham, ibu-ibu? Memang pedas. Bahasa Indonesia atau bahasa Sasak kan kadu terjemah? Bahasa Sasak. Alhamdulillah. Napi makna saq baruq niki? "Fakun minal imani fi mazidi." Maka berusahalah pelungguh sami tiang niki untuk menambah iman. Mbe taoq romboq iman nike? Eleq majelis saq maraq pengiringan pelungguh sami tiang mangkin. Ye taoq romboq iman, ye taoq inget Neneq, nggih, ye taoq inget kewajiban, ye taoq saling ingetan napi ruen perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi ruen larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun eleq julun TV doang, jari niniq, ibu-ibu. Ah, demen lueq dengan demen tonton TV, nggih. Laguq niki, lamun tonton TV doang, nonton sinetron doang, sulit untuk menambah keimanan. Laguq maraq pengiringan pelungguh sami tiang mangkin niki, itulah tempat kita menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq sere yakin Syirik, kuat keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Insyaallah nggih. Rutin pelungguh sami hadir niki. Mudah-mudahan saq istiqomah nggih. Amin ya rabbal alamin. Fakun minal imani fi mazidi. Berusahalah pelungguh sami tiang ini untuk menambah keimanan. Wa fi safa'il qalbi dza tajdidi. Dan terus-menerus berusaha untuk membersihkan hati, membersihkan batin, bersih diri. Nggih? Bersih diri, oles muat dong siq skincare, ibu-ibu. Oles muat siq hand body doang. Laguq atit ni dah bersih. Bila atit, lueq kesombongan. Wah, coba ndeq aku, tie jaq ndeq, wah, ya mau berusaha tie. Aku leq tolong tie. Ie pun mau berusaha. Araq meno? Ie sifat Fir'aun. Lamun ndeq aku, lamun ndeq aku. Ie persen araq nike leq tempos. Nggih. Bilang ketokol. Bilang tokol. Pastiin peringet ite. Napi ni peringet? Enggak, pesen Maulana Syekh lain. Bapak Maulana Syekh base. Nggih. Napi pesen Bapak Tuan? Pesen, hilangkan apa? Telangan. Telangan sifat aku. Coba ndeq aku, ndeq tao pinaq madrasah tie. Coba ndeq aku tolong Ustaz Tahir, ndeq tao pinaq yayasan tie. Telangan maraq nike ibu-ibu, bapak-bapak. Ndaq bae bedoe sifat aku nike. Nggih. Muni Fir'aun, "Wa ana rabbukumul a'la." Aku jari Tuhan saq paling tinggi, muni Fir'aun. Gerah taq milu Fir'aun? Lamun Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam jaq sifat tawadhu. Memiliki sifat tawadhu. "Wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin," firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai paling mulia leq bawon dunia. Lebih mulia lekan malaikat Jibril. Lebih mulia lekan malaikat Mikail. Lebih mulia lekan malaikat Israfil. Lebih mulia daripada malaikat Izrail. Sai niki? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari para nabi-nabi. Ha, coba. Wah, ngoneq ngaji bapak-bapak nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan saq istiqomah. Ha. Ibu-ibu, pira jumlah para nabi? Selae, alhamdulillah. Kenaq masih no. Ie saq tesebut leq Al-Quran araq 25. Laguq jumlah selapuq, nggih, leq Nabi Adam sampai Nabi sai? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lekan Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Syuaib, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yakub, masya Allah. Lamun kodeq-kodeq jaq apal, lamun ibu-ibu, aduh, lupaq aku ni. Lamun laeq-laeq, ie kadang dengan bang malam-malam aran nabi-nabi, alhamdulillah. Nggih. Lekan nabi-nabi niki, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ayub, Nabi Yunus, selapuq, sai paling mulia? Nabi pelungguh sami tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Laguq, walaupun jari dengan saq paling mulia, Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Nabi unin teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wakhfid janahaka." Nggih. Tundukkanlah sayapmu, tundukkanlah dirimu. "Limanittaba'aka minal mu'minin." Terhadap orang-orang yang mengikutimu dari orang-orang yang beriman. No. Jok Sayyidina Bilal. Jok Sayyidina Zaid bin Harithah. Jok Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, jok selapuq para sahabat yang beriman pada waktu itu. Napi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada beliau, suruq tawaduk, suruq rendah hati, suruq rendah diri. Ha, nggih, suruq rendah diri. No perintah Allah buat apa lagi itu? Nabi doang tesuruq rendah hati, tesuruq rendah diri. Merasa paling hina, aku paling lengi, aku paling ndeq kepacu. Ni baru sembahyang dua rakaat doang tengah malam, paran diriq paling pacu. Oh, hebat, ahli surga wah ni. La ilaha illallah. Ndeqman. Ha. Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintah isiq Deside Allah untuk tawaduk. Juk sai, juk umatnya. Yang beliau itu lebih mulia di muka bumi ini, di langit, di bumi, yang paling mulia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Nah, ini jadi kita harus menghilangkan wa fi safa'il qalbi dzata jadidi. Oke? Di dalam kebersihan hati harus kita terus perbaharui. Harus kita terus berusaha untuk membersihkan hati dari kesombongan. Bersihkan hati dari sifat iri, sifat dengki. Nah, niki, nggih, ndaq sabar batur bedoe kulkas solahan ruen. Lah, embe ton, mbet ie ni. Pire siq ngeredit ie ni. La ilaha illallah. Ndeqn bau solahan ruen montor batur. Wah, tie jaq baun. Ah, wah, tie Pak staf tie misalnya ni, la ilaha illallah. Ndaq bae maraq no, nggih. Dendeq suuzon, dendeq iri, dendeq dengki. Karena sifat penduduk surga. Kayun pelungguh bapak-bapak jari isin surga. Ah, kayun ibu-ibu melem jari penduduk surga. Kayun. Wah, kayun, wah, melet. La ilaha. Lamun kayun sifat penduduk surga tesebutan dalam Al-Quran. Apa, Allah, wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ha. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu. Dan jangan sampai engkau jadikan di dalam hati kami itu ada sifat ghil, ada sifat berat hati, iri hati, dengki di dalam sifat, di dalam hati kami. No sifat penduduk surga. Oleh karena itu, ciri-ciri penduduk surga, nggih, ciri-ciri penduduk surga, eleq baun dunia, nggih, napi? Seandai naraq eleq dalam ate no sifat iri, sifat dengki, sifat penyakit-penyakit hati saq maraq baruq atur tiang niki. Saq maraq atur tiang niki. Jelas niki, ibu-ibu? Ah, niki harus bersih. Solah-solah angen tejuk batur. Solah-solah angen tejuk semeton. Ah, kadang-kadang ni semeton kacir besiaq, apa siq besiaq tanaq. Ah, nggih, mele solah-solah angen tejuk semeton. Solah-solah angen tejuk dengan toaq. Zaman mangkin niki, nggih, dengan toaq sing gugat. Dengan solah maju penjara, wal iyadzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu. Bahasa ulama harus tetap kita berusaha membersihkan hati. Sehingga ya selamat eraq leq jelo kiamat. Berembe ciri-ciri eraq dengan saq selamat leq jelo kiamat? Firman Allah Subhanahu wa taala, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Napi makna saq ya selamat eraq di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah sai-sai saq menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala membawa hati yang selamat, hati yang bersih. Lemaq ndeq naraq ke dalam surga. Ini mohon maaf, ndeq naraq leq dalam kerama neraka dengan saq teketuan nike. Napi sebab tame neraka? Seteruk ni, ndeq naraq. Apa sebab tame neraka? Sakit tumor unin, ndeq naraq. Napi sebab tame neraka? Diabetes, kencing manis unin, ndeq naraq. Apa sebab tame neraka? Oh, aku sombong lalo, laeq leq baun dunia. Saking sombong, ndeq mele patiq perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab tame neraka? Oh, aku girang riak, aku girang pamer, aku sembahyang laeq unin isi neraka. Laguq aku sembahyang ndeq napaq karena Allah. Aku sembahyang mele ketajem isiq manusia. Wal iyadzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Nah, iya niki. Jari lamun kayun pelungguh sami tiang selamet. Nggih. Lamun kayun pelungguh sami tiang bahagia dunia wal akhirah, maka kita harus menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala biqalbin salim, dengan hati yang selamat, dengan hati yang bersih dari penyakit-penyakit hati. Nah, niki. Berembe cara teromboq iman niki? Bahasan ulama, bikasratis salati, dengan memperbanyak sembahyang. Lamun saq lima waktu niki jaq, tidak ada tawar-menawar. Ndeq kanggo sugulan lekan waktu. Kita kerjakan pada waktunya. Lamun bau eleq awal waktu. Nggih, karena di antara amal yang paling baik, min afdalil a'mal as-salatu fi awwali waqtiha. Di antara seafdal-afdal cara mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sembahyang eleq awal waktu. Nah, niki. Bikasratis salati wa taati. Dengan memperbanyak salawat, dengan memperbanyak salat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki tiang ketuan coba ibu-ibu. Ibu-ibu, inges-inges kepoteq-poteq ibu-ibu. Alhamdulillah. Laguq seinges-inges pelungguh araq mandiq lima kali sejelo? Coba saq lima kali sejelo, lima kali dalam sehari dia mandi, ia mandi lima kali sejelo, angkat ime araq. Bapak-bapak kena sampura. Biasa lamun mama, ia malesan mandi daripada sekali sejelo lamun. Araq ibu-ibu ndeq araq. Paling lueq telu. Biasa dua, wah, kelemaq kance kebiah. Lamun bapak-bapak jaq biasa sekali jaq deh. Kelemaq-lemaq langsung lalo juk bangket lan temu. Wah, saq oleq eleq bangket iya but mandi. Jarang mandi lima kali sejelo. Laguq bahasa Sida Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih, merumpamakan, nggih, memperumpamakan solat nika maraq dengan mandi lima kali sejelo. Nggih, maraq dengan mandi lima kali sehari. Napi firman Allah, napi sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ketuan juk para sahabat, seandai naraq dengan mandi, bahasa Sida Nabi. Nggih? Mandi lima kali sehari. Nggih. Hal yabqa min daranihi syai'? Kira-kira araq masih dakin? Ha? Lamun araq dengan mandi lima kali sejelo, bahasa Sida Nabi, hal yabqa min daranihi syai'? Araq kira-kira masih dakin? Araq masih kotoran di lawak, kena ones-ones tanaq, misalnya pinaq bata jaga. Ha? Ndeq naraq, bersih. Ha, napi bahasa sahabat? Nggih. La yabqa min daranihi. Daranihi nu artin wasakh. Wasakhihi. Tidak tersisa sedikit pun daripada kotoran di badannya, bahasa. Nggih. Napi bahasa Sida Nabi? Fakadzalika matsalus salawat al khams, matsalus salawatil khamsi. Yamhullahu bihinnal khataya. Menulah perumpamaan dengan saq sembahyang lima waktu. Nggih, sembahyang lima waktu no, ia bersih batin pelungguh sami tiang. Nggih, ia bersih ate pelungguh sami tiang. Nggih, bahasa ulama baru no bersih ate, berembe dengan lueq-lueq sembahyang. Nah, karena solat nika bahasa Sida Nabi, yamhu bihinnal khataya. Sembahyang nika menghapus, nggih, kotoran-kotoran leq dalam ati. Araq kesombongan, sembahyang, telang kesombongan niki, nggih. Misalan 100, misalan kesombongan niki keluar 100, sembahyang sekali terhapus, sembahyang sekali terhapus, sampai bersih nyeleng ati. Ha, lamun wah nyeleng atin, insya Allah selamet eraq leq hadapan Sida Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kayun niki ibu-ibu. Ha, lamun araq bije ndeq sembahyang, sekolah ke SMP, anu wah beleq. Mohon maaf Ustaz Tahir. Nggih. Lamun bije telat sekolah, sili. Mele nempuk bijen. Angkaq ndeq sekolah, angkaq telat laloq sekolah, telatan bedaran be silaq. Wah, bedaran ndeqman, gamaq anak, keruan bedaran, uni. Laguq lamun sembahyang, jaq ndeq nuah-nuah ketuan. Wah, sembahyang anak, uni, ndeq wah maraq nike, wah mangan, tetu ndeq ibu-ibu. Wah mangan, uni. Wah kene sembahyang, ya jarang dengan toaq kene wah sembahyang. Bapak-bapak, nunasan. Nah, niki perlu sehingga pola pikir umat Islam niki perlu kita ingatkan. Mohon maaf, ndeq napaq ndeq taoq, laguq sang ye lupaq jage. Nggih, ye lupaq jage isiq lelah lalo begawean. Tapi perlu kita ingatkan mindset, pola pikir umat Islam itu. Insya Allah, tugasnya para ulama, tugasnya mas pimpinan yayasan, ingetang pelungguh sami tiang. Nggih, kewajiban niki. Lamun ndeq benar bedarah, jaq sili. Wah, bedarah, anu ni beketuan ndeqman, ai, sili. Laguq lamun ndeqman sembahyang, jaq biase-biase doang. Mule jaq paling pertame yang pelungguh sami tiang ketuan jok bije jari. Napi? Wah, sembahyang gede, wah, sembahyang rade. Ah, ngono bahase. Nggih, sembahyang lime waktu niki janten bau-bau tebilin, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih, harus tegaweq niki. Ndaq maraq cerite niki, kelemaq-lemaq lalo jok bangket. Nggih, sampe Zohor baruq setenge tetambah bangket seni. Nggih, sampe asar masih karing seperapat uni. Karing sekediq uni, len toleq sekediq, tetuqan jelo uni nyalah. Nyalah uni, tutuqan. Sampe yang rapet magrib, ie pun lampaq oleq lekan bangket. Meno dateng bale, wah beleq magrib. Aduh, ite kotor ilaq. Temandiq juluq sekediq, unin menon selesai mandiq, wah isya. Mun gaweq Zohor, Asar, Magrib, Isya, eleq waktu Isya. Ah, sampunan maraq nike, bapak-bapak, ibu-ibu. Kita laksanakan sholat itu, berusaha tepat eleq waktu. Berembe ibu-ibu, insya Allah. Ya, bapak-bapak. Nggih. Nah, niki harus kita perhatikan dengan sebenar-benarnya. Lamun tuah pelungguh sami tiang wah sampe. Nggih, wah sampe eleq, alhamdulillah. Nggih, tiang yakin lamun jamaah-jamaah Majelis Taklim Quranul Huda Al Mubarak dengan soleh dan solehah. Lamun lime waktu jaq dendeq ketuan. Wah doang gaweq, alhamdulillah. Bu ndeq gaweq doang berjamaah care endah. Ha, lamun eleq Tarim ne, guru-guru kita di sana, nggih. Gurunya Sayyidi Al-Habib Umar bin Muhammad Salim bin Hafid, Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, nggih. Seumur hidupnya 60 tahun tidak pernah lepas sholat jamaah. Sayyidina Al-Habib Ali bin Muhammad bin Salim bin Hafid, Habib Masyhur bin Hafid. Nggih, kakaknya Sayyidi Al-Habib Umar bin Hafid, di salah satu manakib lainnya kan terbaca riwayat hidup beliau ketika meninggal dunia, 40 tahun ndeq nuah lepas sholat jamaah. 40 tahun. Itu baru sembahyang lime kali. Wah. Paling soleh kejage tiang ni, leq bawon dunie ni. 40 tahun dengan ndeq nuah tinggalan sholat jamaah. Apalagi ya tinggalan sholat. Wal iyadzu billahi min dzalik. 40 tahun. Niki care para ulama. Bahkan Al Habib Muhammad Haddar niki gurunya Sayyidil Habib Umar, dan Sayyidil Habib Umar juga bener-bener fotokopi guru. Lekan bangun tidur sampai tidur lagi maraq guru. Nggih. Niki ndeq nuah masbuk. Seumur hidup niki ndeq nuah masbuk. Lamun masbuk, nggih, misalnya araq kegiatan tunas sampure, itu pelungguh nas jari guru kadang-kadang lueq kesibukan deh. Apalagi jari ulama. Urus dunia. Lamun araq kesibukan, berembe care, lalo jok masjid, bedait dengan wah sembahyang, atau wah due rakaat, telu rakaat, milun berjamaah kance jamaah saq lueq niki. Laguq bareh selesai solat, pete jamaah lain malik. Malik kene ulang sembahyang. Sah sembahyang saq pertame niki, saq kedue niki tesebut aran i'adah. Ha, eleq hukum fikih teparan pengulangan sembahyang. Hukum sunat. Nggih. Saq oneq pertame nu ye jari fardu. Laguq saq kedue niki sunat hukum. Kembe pun laksanaan isiq ulama, nggih. Kembe pun laksanaan supaya mendapatkan keutamaan. Nggih, takbiratul ihram bersama imam. Aden saq mauq takbiratul ula. Karena janji Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, sai-sai, nggih, jaga takbiratul ihram bersama imam, nggih, saq teparan aran takbiratul ula nike, arba'ina yauman, 40 hari. Ha, nggih. Napi niki yang mauq? Kataballahu lahu bara'atan. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan dia dua kebebasan. Bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Pembebasan. Bebas dia daripada neraka. Terjamin dengan nike, insya Allah langsung jalan tol ke dalam surga. Lamun dengan jaga 40 jelo niki. Nggih. Kemudian, wa bara'atun minan nifaq. Bersih hatinya daripada sifat kemunafikan. Ha, niki. Berembe lamun dengan niki jaga 80 hari. Berembe lamun dengan niki jaga 120 hari. Berembe lamun dengan niki jaga 160 hari. Wah, mauq empat kebebasan. Satu kebebasan, dua kebebasan, tiga kebebasan, empat kebebasan. Oh, sepanjang umurnya din wah lepas aran takbiratul ihram. Nah, kira-kira mampu tadi pelungguh sami tiang niki? Ha, insya Allah, laguq berusaha, nggih, tebeniat. Mangkin beniat, niyatul mar'i khairun min amali. Nggih, di beberapa tempat niki, niatnya seseorang lebih afdal, lebih baik daripada amalnya. Mangkin pelungguh sami petiang beniat. Tiang selama hidup keni jaq ndeq kapaq yaq tinggalan takbiratul ihram kance imam. Ndeq kayaq tinggalan takbiratul ihram kance imam. Seumur hidup yo ni beniat. Nggih. Lemaq solong-solong eleq jelo kiamat, insya Allah. Dait eleq catetan amal. Nape ni buka-buka catetan amal, bu bacaan diriq telemaq. Nggih, lamun muah gaweq riba, oh, bacaan diriq ngaku riba lah, ni berembe kemalu, berembe keilaq meleq arepan semua manusia dari zaman Nabi Adam sampai akhir kiamat nanti. Oh, wah kelekaq laeq eleq te, eleq songkang, kenyeke gaweq ni, aku ngakalan ni, iye yang bace eraq. Eleq arepan semua makhluk eleq zaman Nabi Adam sampai ke hari kiamat. Nah, niki. Nggih, laguq selung-selung lemaq misalan catetan amal, insya Allah, insya Allah. Nggih, lamun beniat mangkin, oh, eleq amal perbuatan niki tertulis entan den wah tinggalan takbiratul ihram bersama imam, yo ni. Kembeq sengaq mangkin ye beniat. No, kelebihan ni, niat. Araq dengan laeq niki, nggih, santer isiq miskin. Santer isiq miskin, nggih. Ndeq maraq ibu-ibu cincin lime. Pire siq beri, anu niki, sebie niki sebiji ni. Ade saq serioq cincin laguq. Sengaje lamun lampaq nggih, kosraq mun ompeh imen beleq ah. Ade saq sendengah ni napi aran niki gelang, teke. Oh, lueq teke nan ibu entie ni. Ah. Ndeq maraq niki, nggih. Dengan niki ndeq bedoe teke, ndeq bedoe cincin, ndeq bedoe harte bende. Ye bedoe diriq doang. Nggih, ndeq bedoe napi-napi, santer isiq miskin. Tiba-tiba, eleq jelo kiamat, mun serioq eleq catetan amal bahwa dia sudah bersedekah seperti gunung. Iye isiq besedekah, yo, tiang harte ndeq kebedoe, uni. Pengaq lemaq eleq jelo kiamat. Harte ndeq kebedoe, yo, piraq besedekah maraq isiq sedekah, harte maraq gunung sene. Pira? Napi uni tejawab siq malaikat, "Dulu kamu sudah berniat dan kamu benar-benar ndeq sekedar niat-niat doang. Ya tetu-tetu, jujur niatnya, sungguh-sungguh niatnya." Nggih, sungguh-sungguh dia berniat. Napi uni berniat, seandeq kebedoe harte maraq kelueq gunung ni, maraq kebeleq gunung ni, yaq sedekahan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia ni berniat ternyata ia dait ni leq jelo kiamat, dia sudah bersedekah, ia wah bersedekah maraq keluiq gunung, maraq kebeliq gunung. Ha, niki nggih. Harus kita pemurah. Oleh karena niki bantu ustaz kita, Ustaz Tahir niki untuk menyelesaikan pembangunan Quranul Huda Al Mubarak niki. Siap ibu-ibu? Bareh leq akhir pengajian. Niki kelatan sorban no untuk bersedekah. Sa naraq siq beli-beli batako. Insyaallah. Nggih, jarin maraq niki. Base ulama, lamun wah selesai bagus cara jaga salat fardu niki harus tae kelas. Dendeq neleq umur te 20 tahun kelas sekeq. Kelas salat fardu doang. Oi, wah hebat niki, wah hebat, wah luar biasa. Luar biasa hebat. Lo gerah saq umur 20 tahun salat fardu. Kelas sekeq doang taoq. 20 tahun, 30 tahun, kelas sekeq taoq. 40 tahun kelas sekeq taoq, yuk pira maq tae kelas? Pira tae kelas? Harus berusaha ada tae kelas. Berembe rue tae kelas, harus kita tingkatkan, kita menjaga salat-salat sunat. Jaga napi? Salat-salat sunat. Harus jaga. Yang kedua nih, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih, rawatib atau qobliyah dan ba'diyah niki pira jumlah? Pira jumlah? Jadi jumlah selapuq niki adalah 22 atau 22. Kira-kira araq wah jaga saq 22 niki. Mangkin angkat, mangkin tedadar sekediq-sekediq. Nggih, tedadar sekediq-kediq. Bu berniat, amalan, insyaallah. Nggih. Insyaallah. Insyaallah. Saq 22 no mbe ye. Nah, saq 22 nike dua rakaat sendeqman subuh. Dua rakaat sendeqman subuh. Terus empat rakaat sendeqman zohor. Pira wah? Enam. Empat rakaat inggas zohor, ba'da zohor. Pira wah? 10. Empat rakaat sendeqman asar. Pira? 14. Dua rakaat sendeqman magrib. Pira, Ustaz? 16. Dua rakaat inggas magrib. 18. Dua rakaat sendeqman isya. 20. Dua rakaat inggas isya. 22. Ha, pedas niki? Ha, nggih. Nah, saq 22 niki tebagi jari dua bagian. Tebagi jari dua bagian. Mbe saq dua bagian? Saq dua bagian nike adalah sunnah muakkadah dan sunnah gairu muakkadah. Sunnah muakkadah nike maknanya adalah sunnah yang sangat dikokohkan, yang sangat dianjurkan, yang sangat dikuatkan. Santer isiq teanjuran. Kembe pun santer isiq teanjuran, basen ulama, lam yatrukhan Nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkannya. Ndeq wah bilin, ndeq wah lepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lekan sunnah muakkadah niki. La safaran wala hadaran. Tidak pernah ditinggalkan, baik ketika beliau berada di Mekah ataupun ketika berada di Madinah. Nggih, tidak, mohon maaf. Ketika beliau berada di Madinah ataupun musafir keluar kota Madinah, tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki aran sunnah muakkadah. Sangat dianjurkan. Sengaq Nabi ndeqn wah tinggalan. Sok make jari fardu wah silaq untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pira kelueq niki? Ha, kelueq niki araq 10. Saq sunnah muakkadah niki. Sunnah muakkadah 10. Tedadar nggih, ibu-ibu? Ha, wah ngantok, ibu-ibu. Jam sampun ngantok, ibu-ibu? Ha, alhamdulillah. Tedadar mangkin nggih. Mbe saq 10? Dua rakaat ndeqman subuh. Ha, dua rakaat ndeqman subuh. Niki ndaq bae yaq tinggalan niki. Nggih, ndaq bae yaq tinggalan. Kembe? Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat qabliyah subuh nike lebih baik, lebih afdal lekan dunia dan seluruh isinya. Ape araq leq bawon dunia? Araq emas bawon dunia. Demen misi emas? Demen, alhamdulillah. Araq ape saq? Araq saq berharga-harga selapuqan. Selapuqan manusia milik. Nah, laguq lekan semua yang berharga-harga leq bawon dunia niki, dua rakaat ndeqman subuh niki lebih afdal, lebih mulia. Ha, niki dua rakaat ndeqman subuh. Kemudian dua rakaat ndeqman zohor. Pire wah? Empat. Dua rakaat inggas zohor. Pire wah? Enem. Dua rakaat inggas magrib. Baluq. Dua rakaat inggas isya. Nah, 10 wah. Ha, niki saq sunnah muakkadah. Teulang, ibu-ibu? Ulang nggih. Dua rakaat ndeqman subuh dua. Dua rakaat sendeqman zuhur empat. Dua rakaat inggas zuhur. Pire jari? Enem. Dua rakaat inggas magrib. Baluq. Dua rakaat inggas isya. Jari 10. Saq 10 niki mangkin niatan tetap ayat tinggalan. Nggih. Niatan, nggih, dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, niatan niki. Ndaq bae tinggalan niki. Insyaallah. Adeq saq aru taek kelas. Lamun tekuliah bapak-bapak, ibu-ibu, nggih. Lamun kuliah terus ngoneq teleq sekeq kelas no te-DO arah. Apa istilah, apa artinya? Drop out. Drop out. Dikeluarkan kita. Ha, surut engkah kuliah, engkah ganggu kuliah wah. Lamun tetep doang kelas. Nah, no eleq bawon dunia, no urusan dunia. Laguq lamun urusan akhirat berembe. Ha, harus kita menjaganya. Harus kita berusaha jaga nggih. Nah, lamun bau jaq sunnah muakkadah maupun sunnah gairu muakkadah, teberusaha jagaan bagus-bagus. Ya, teberusaha jagaan bagus-bagus. Nah, berarti sisen pire saq ndeq muakkadah? Ah, 12 berarti sisen. Tedadar coba 12 niki. Mbe taoq? Dua rakaat sendeqman zohor. Nah, jadi sendeqman zohor nike jumlah empat. Dua rakaat muakkadah, dua rakaat nenten muakkadah. Empat jari. Inggas zohor dua, inggas zohor. Berarti inggas zohor nike empat jumlah. Dua rakaat muakkadah dikokohkan, dikuatkan, dua rakaat nenten muakkadah. Jelas niki? Pire wah? Empat. Empat rakaat sendeqman asar. Ha, niki nenten muakkadah. Empat rakaat sendeqman asar berarti baluq. Dua rakaat sendeqman magrib. Dua rakaat sendeqman isya. Pire jari jumlah? 12. Saq muakkadah 10, saq nenten muakkadah 12. Jadi pire jumlah selapuq? 22. Ha, niki. Jadi kita sebagai bentuk cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Taala, jaq tegaweq saq sunat niki. Lamun wah, lamun fardu no jaq memang wah kewajiban. Laguq lamun pelungguh benar-benar cinta kepada Allah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, nah, harus tingkatan, harus kita laksanakan yang sunnah-sunnah itu. Ha, nggih, cinta kepada Allah, ibu-ibu? Cinta, alhamdulillah. Nggih. Bapak-bapak berembe? Ha, kang cinta endah, nggih. Seperti cinta kepada istri. Ha, laguq istri diriq ndaq baik istri dengan mencintai. Ha, niki. Nggih, jarin kejagaan niki. Wah sampun tiang sampaikan barusan, nggih. Dua rakaat sendeqman subuh niki. Dua rakaat sendeqman subuh sampun tiang sampaikan. Nah, lamun empat rakaat niki sendeqman zohor, ha, basa Deside Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, "Man shalla arba'an qabla zuhri." Sai-sai sembahyang empat rakaat qabliyah zuhur. Ha, lamun di Tarim itu kita amalkan niki, Ustaz. Nggih, leq Darul Mustafa, terutama di Tulab Darul Mustafa, mengamalkan empat rakaat sendeqman Zohor. Berembe care tegawe? Nah, baun dua rakaat, dua rakaat. Nggih, baun dua rakaat, dua rakaat. Usalli rak'ataini sunnata zuhril qabliyah. Aku sembahyang dua rakaat qabliyah Zohor. Karena Allah, ye ni niat. Nggih, bau tegawe maraq niki. Bau endah tegawe empat rakaat sekeq salam. Empat rakaat sekeq salam. Usalli arba'a rakaati sunnataz zuhril qabliyah. Aku sembahyang sunat qabliyah Zohor empat rakaat langsung. Nah, niki cara tegawe. Dan yang kita amalkan di Tarim nika maraq nika di Darul Mustafa. Rata-rata santri Darul Mustafa nika sembahyang sunat qabliyah Zuhur niki empat rakaat satu kali salam. Sekali tahiyat. Sekali tahiyat. Leq akhir doang. Nah, nika. Nggih. Maraq niki. Jelas niki? Karena itu amalannya sahibur ratib. Nggih, ratib Al-Imam Abdullah bin Alawil Haddad. Nggih. Sai-sai amalan ratib niki basen Al-Imamul Haddad sebagaimana diterangkan di dalam niki, di dalam syarah Ratibil Haddad, dhamintu lahu husnal khatimah. Insya Allah dengan nika jaq tekisan meninggal dalam keadaan iman, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Lamun amalan Ratibul Haddad niki. Basen Al-Imam Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, wa kaifa la wa yaqulu fihi ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam. Kembe, bagaimana tidak? Kalau orang yang mengamalkan ratib Al-Imam Abdullah bin Alawil Haddad itu tidak meninggal, nggih, bagaimana tidak dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Kenapa? Karena eleq ratib Haddad nike araq bacaan. Napi unin bacaan, Bapak-bapak? Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Wahai Tuhan yang Maha Tinggi, yang Maha Dermawan, matikanlah saya dalam keadaan agama Islam. Dalam keadaan Islam. Ye unin nunas. Pire kali? Pituq kali. Pire kali, Ibu-ibu? Pituq kali. Kemudian di akhirnya teulang malik, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah wal qabul." Masya Allah. Di akhir Ratibul Haddad niki disampaikan, nggih, "Ya Allah, matikanlah saya. Ya Allah, saya memohon kepadamu husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Ya Allah, saya memohon kepadamu husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah." Telu kali itulah. Ye pun bebase, lamun amalan Ratibul Haddad niki, nggih, insya Allah temeninggal dalam keadaan husnul khatimah. Karena iblis, taoq paling meriq ni si iblis, ibu-ibu? Nah, napi paling meriqan ni si iblis? Saq paling meriqan adalah lamun dengan tunas juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatimah. Nah, sering disampaikan oleh Sayyidil Habib Umar Muhammad Salim bin Hafiz, "Qasama dhahri," unin iblis. "Eh, wah sedaq aku, wah polakan aku," unin iblis niki. "Man sa'alallah husnal khatimah." Sai-sai saq nunas juk Deside Allah husnul khatimah. Wah, paling ndeq demen iblis no. Sai sin paling ndeq demenan, sin paling meriq, sai dengan saq nunas juk Deside Allah husnul khatimah. Laguq dengan ampure zaman mangkin demenan kance iblis. Lueq maraq niki, naudzubillah min zalik. Nggih. Lamun juk majelis pengajian, jaq sekediq. Laguq lamun juk te konser-konser, jaq penoq lapangan. Silaq bae. Tetu nih ibu-ibu. Nah, niki lamun band-band jaq, penoq rorong, penoq langa-langa. Laguq lamun pengajian, 15 am dateng Tuan Guru, dendeq sekeq Ustaz Tahir. 15 am datengan Tuan Guru, bu araq band, lueqan lalo cukup band daripada cukup Tuan Guru. La ilaha illallah. Tetu naq ndeq? Jari, nah niki. Nggih, saq paling den demen isiq iblis dengan saq nunas husnul khatimah. Oleh karena niki amalan saq baruq niki lamun bau nggih. Jadi di Carim itu diamalkan bainal maghrib wal isya. Nggih, di tempat tiang tuntut ilmu niki diamalkan Ratibul Haddad niki nggih, 15 menit sebelum isya. Jadi inggas maghrib niki den araq dengan ngeraos. Den araq dengan ngerumpi-ngerumpi. Den araq dengan ngobrol-ngobrol. Selapuq buka Quran. Nggih, saq toaq-toaq, saq sepuh-sepuh niki buka Quran. Begantian, misalan kancet 10, kancet lime. Mangkin Ustaz Tahir mace, inggas beliau mau satu halaman misalnya tiang. Kancet lime begantian, begantian sampai 15 menit sebelum azan Isya. Menon wah 15 menit sebelum azan Isya, selesai baca Quran, inggas nike baca Ratib Al-Imam Abdullah bin Alawil Haddad. Oh, niki amalan mereka. Sehingga mereka itu adalah orang-orang yang soleh, orang-orang yang taat beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki kita lanjutkan materi kita. Nggih, jarin amalan Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad nike, lamun sembahyang qobliyah zuhur, berembe caren, bapak-bapak, ibu-ibu, caren sembahyang empat rakaat satu kali salam. Napi jari ayat? Berat niki, nggih. Laguq pelungguh sami jaq mbe saq entan tao, nggih. Mbe saq entan tao, lamun masih awal-awal timaq dua rakaat juluq. Laguq lemaq lamun tuah istiqomah 40 hari, oh, istiqomah 80 hari, dua rakaat, dua rakaat, romboq. Taikan kelas te sekediq. Jari empat rakaat qobliyah zuhur. Nggih. Lamun Al-Imam Abdullah bin Alawil Haddad amalannya napi? Empat rakaat nike teisi isiq surah Yasin. Mun bagiq empat. Mun bagiq jari empat. Iya jari ayat. Surat Yasin sepenuhnya. Dari awal sampai akhir. Iya cara niki, masya Allah. Merekalah orang-orang yang soleh, orang-orang yang taat kepada Allah yang sesungguhnya. Nah, niki. Sai-sai sembahyang zuhur, qobliyah zuhur empat rakaat. Nggih. Kemudian wa arba'an ba'daha. Empat rakaat setelah zuhur. Harramahullahu 'alan nar. Nah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala haraman dengan nike, seamalan niki, nggih, haraman kulitnya tersentuh isiq api neraka. Nah, alhamdulillah, mudah-mudahan tao amalan nggih. Amin. Mana-mana saat-saat ini sekali juluq untuk menutupi entat wah amalan ilmu. Ndaq saq dengah-dengah doang, laguq ndeq wah amalan. Nah, atau berusaha mangkin amalan, insya Allah. Walaupun sekali juluq, lemaq entan sekediq, entan sekediq, entan sekediq, entan tai kelas, insya Allah. Kemudian, nggih, dijelaskan di dalam kitab Bidayatul Hidayah nike tentang qobliyah asar. Qobliyah asar nike, nggih, disampaikan, nggih, rahimallahu mra'an shalla arba'an qoblal asri. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyayangi, tedemen isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, tedemen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi nike? Dengan saq sembahyang qobliyah asar empat rakaat. Empat rakaat. Baut maraq atur tiang saq baruq. Baut gaweq dua rakaat, dua rakaat. Baut masih gaweq empat rakaat sekali salam. Langsung empat rakaat. Jelas niki? Jelas. Iya cara tegaweq nggih. Iya cara. Masya Allah, tabarakallah. Jadi, disampaikan oleh para ulama, ini harus kita perbanyak sebagai bukti, sebagai tanda cinta kita yang sesungguhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, sebenar-benar hakikat niki dengan saq jagaq sembahyang berjamaah. Syirin dengan hakikat, orang memahami dan makrifat dengan makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin dia makrifat, semakin dia hakikat, maka tandanya adalah orang itu semakin rajin dia salat berjamaah. Semakin rajin dia melaksanakan salat-salat sunnah. Qobliyah dan ba'diyah tidak pernah ditinggalkan. Nah, niki laguq lamun makrifat ni laguq ampura maaf. Ndeq tuah sembahyang, ndeq tuah sembahyang, mohon maaf agung-agung ya. Nah, niki jaq mohon maaf Ustaz, ndeq napaq makrifatullah niki. Makrifatus syaitan mungkin. Wal iyadzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Laguq lamun dengan yang makrifat yang sesungguhnya adalah makrifat, maka dia akan semakin taat kepada Allah. Dia menjaga salat berjamaah, dia menjaga nggih salat-salat sunnah qabliyah maupun ba'diyah. Nah, niki. Bikasratis salati wa ta'ati. Dengan memperbanyak salat wa ta'at, memperbanyak ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tarki ma lin nafsi min syahawati. Meninggalkan nafsu syahwat. Ha, iya cara persik-persik ate maraq atur tiang saq baruq niki. Nggih, menjaga salat berjamaah, menjaga salat-salat sunnah. Nah, lamun sembahyang inggas maghrib, nah niki cara ceritaan cara dengan tetarim masih lah nggih. Berembe ruan cara dengan tetarim niki ada menjadi tolak ukur kita. Ite ni wah sampai derajat dengan soleh atau ndeqman. Iya jari tolak ukur tejuluq, nggih. Walaupun ada tingkatan-tingkatan yang lebih atas lagi, tetapi paling tidak ada menjadi tolak ukur awal. Nah, apakah ite wah tergolong, nggih, dengan pecu atau ndeqman? Nah, lamun ndeqman tergolong, maka semakin termotivasi, seret berusaha, seret mele untuk menjadi orang yang pacu. Nah, di antara amalan dengan tetarim niki dan banyak juga di masjid-masjid yang lihat niki banyak diamalkan oleh saq sepuh-sepuh niki. Dengan saq toaq-toaq amalan, lamun saq bajang-bajang jampura masih jarang niki. Nah, masih jarang. Jadi di antara amalannya adalah inggas maghrib nike sembahyang enam rakaat. Iya cara itu. Sembahyang sunat enam rakaat sebelum kita masuk ke halaqah, Ustaz. Sebelum tetame jok kelas-kelas, tu bapak-bapak, ibu-ibu, nggih, sebelum kita masuk sembahyang juluq nike enam rakaat. Inggas maghrib. Ha, inggas maghrib. Iya teparan aran salat awabin. Salat awabin. Iya ni teparan. Berembe cara teamalan, saq teamalan niki, jari neleq Tarim niki lamun wah ngebang maghrib niki, araq semendaq jarak langsung kamat. Langsung kamat. Nggih. Inggas sembahyang fardu, iya bun gaweq qobliyah. Ha, jarin untuk kita perjelas di dalam hukum fikih, bapak-bapak, ibu-ibu, lamun qobliyah nike waktun. Waktun, nggih. Eleq masuk waktu, eleq ngebang sampai tutup waktu. Misalan zohor, qobliyah zohor, piran waktun? Eleq ngebang sampai beh waktu zohor. Timaq wah sembahyang zohor, kanggo sembahyang sunah qobliyah. Misalan, tiang nane tebale misalan. Nggih, dateng-dateng ke masjid dengan wah mulai sembahyang, langsung milu sembahyang. Maren qobliyah juluq, langsung milu sembahyang fardu, sembahyang berjamaah juluq. Bareh inggas sembahyang fardu, ye but salat sunah qobliyah kanggo. Karena waktu qobliyah itu sejak masuknya waktu salat ila akhir, ila khurujil waqti, sampai habis waktu. Jelas, ibu-ibu? Nah, niki. Termasuk subuh. Kanggo niki nggih. Nah, karena ada termasuk sebab aran niki, faidah istilahnya nanti. Nah, misalan sembahyang subuh, saking beleq faedah nike, nggih, dateng-dateng ke masjid, dait dengan wah sembahyang, diteman sembahyang qobliyah subuh, kanggo inggas sembahyang subuh nike, sembahyang qobliyah subuh kanggo. Nah, jelas niki? Ada yang mau ditanyakan? Jari niki, laguq lamun sembahyang leq masjid, ya. Ya, kami mun sembahyang malik kan ndeq kanggo. Tapi kalau lamun te bau sembahyang te masjid sebenar masih nggih, laguq lamun milaq jaq timaq sembahyang te bale misalnya. Maraq niki untuk menutup fitnah. Tetapi lamun dengan saq paham jaq, oh, sang ie ne ndeqn mauq qobliyah jage. Sang ndeqn mauq sembahyang qobliyah, ie buat sembahyang qobliyah mangkin. Pedas niki? Nah. Pedas, ibu-ibu? Alhamdulillah. Jarin nenten, nenten. Kecuali lamun wah bih waktu. Misalan mangkin subuh misalan. Subuh. Ndeq teman qobliyah subuh. Yaq gaweq di luar waktu subuh, wah terbit matahari, wah jam 7 misalnya. Ie but yaq gaweq qobliyah subuh, ie bung kene kadaq qadaan. Usalli rak'ataini sunnata subhil qabliyah qadaan. Ie taoq kene qadaan. Laguq lamun masih leq dalem waktu, jaq ndeq naran qada. Karena salat qobliyah nike waktunya dari masuk waktu sampai khurujil wakti, sampai akhir waktu. Pedas, ibu-ibu? Nah, niki. Jadi amalan kita di Tarim nike, nggih, kebetulan sebut Tarim tadi Ustaz Khairi. Amalannya berembe? Jarin sembahyang enam rakaat inggas magrib. Berembe care? Due rakaat, nggih. Salat sunnah qobliyah kance awabin. Jarin sekeq sembahyang mun gaweq mauq due pahale. Salat sunnah qobliyah kance salat sunnah awabin. Kanggo. Usalli rak'ataini sunnatal maghrib al qabliyah wal awabin. Lillahi ta'ala. Aku sembahyang due rakaat qobliyah maghrib kance salat sunnah awabin. Yo, kance awabin. Yo ni dalem ate. Ha, mauq wah due rakaat. Nggih. Inggas nike sembahyang ba'diyah maghrib dan awabin. Kemudian saq ketelun, nggih, due rakaat salam. Saq ketelun malik, due rakaat awabin. Nah, ie care leq niki. Nggih, napi kelebihan niki, bapak-bapak, ibu-ibu? Base di dalam hadis niki, "Man shalla ba'dal maghribi," sai-sai sembahyang maghrib. Sai-sai sembahyang sunat inggas maghrib. Nggih, sitta raka'atin, enam rakaat, lam yatakallam bainahunna bisu'in. Dia tidak mengucapkan ucapan-ucapan yang kotor, ucapan-ucapan yang sia-sia, ucapan-ucapan saq lengi di antara saq enem niki, artin inggas maghrib langsung sembahyang. Den wah ngeraos-raos, ya, ngance batur. Nggih, langsung sembahyang enam rakaat niki. Adalna ibadata sintai asyrata sanatan. Niki sebanding maraq ibadah 12 tahun. Wah, 12 tahun. Araq dengan 12 tahun ibadah doang, den wah mangan, den wah lepas ibadah no silaq. Anu, kelebihannya nike maraq dengan ibadah 12 tahun lengkap dengan sholatnya, lengkap dengan puasanya, lengkap dengan qiyamul lailnya, lengkap dengan sholat malamnya. Pokok pahala ibadah 12 tahun no silaq. Ha, nike amalannya. Ha, lamun tao amalan niki, luar biase. Sejelo doang mauq pahale 12 tahun. Terus lamun matematika jaq, yaq semangat tuh silaq. Laguq aran jaq ite manusie niki kadang-kadang dateng semangat. Maraq niki ibu-ibu, nah, kadang-kadang lemah. Laguq lamun nyiket saq lemah no serioq batur. Oh, batur keno hebat. Batur keno den wah lepas sembahyang berjamaah, den wah lepas sholat sunnah. Gerah kan ndeq tao maraq nie, jari semangat tempelungguh. Nah, maraq niki, serioq batur atau pete kance-kance saq soleh, saq bagus. Nah, maraq niki. Nggih, ie caren pedas. Niki saq enem niki, jari caren dilaksanakan setelah sholat maghrib. Gabung niki dengan qobliyah dan ba'diyah. Kelebihannya insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan mencatat bagi pelungguh sami tiang ibadah 12 tahun. Masyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nah, lamun inggas Isya, lamun Sayyidil Habib Umar nike, Ustaz, jarin inggas Isya no ndeq uah tinggalan. Timaq ne leq Ramadan, padahal beliau akan jadi imam. 2 juz bacaan. Nggih, 2 juz bacaan tarawih leq tu. Nah, laguq amalan Al Habib Umar nike, bapak-bapak, ibu-ibu, napi amalan? Ba'diyah Isya nike mun bace leq rakaat pertame surah As-Sajdah. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara. Sampai tutuq. Bilo niki selembar setenge, ie jari ayat. Kemudian leq rakaat kedue bace Suratul Mulk, tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sampai tutuq niki. Ie jari ayat, Sayyidil Habib Umar bin Hafid. Nggih. Nah, nike due rakaat. Malik ke romboq due rakaat. Jari empat rakaat sembahyang inggas Isya. Bau sembahyang napi? Napi pun bau sembahyang hajat. Atau misalan di teman qobliyah sendeqman Isya, inggas Isya qobliyah jari empat rakaat. Kenapa nike? Di antara hadis yang menerangkan tentang hal itu adalah man shallal isya'a fi jama'atin. Sai-sai sembahyang Isya secara berjamaah. Wa shalla arba'a raka'atin. Dan dia salat empat rakaat. Sampun sembahyang Isya secara berjamaah. Inggas Isya sembahyangan empat rakaat. Nah, qabla an yakhruja minal masjid, laguq syarat dan ndeqman sugul lekan masjid. Eleq masjid taoq gawe. Dateng te nggih, taoq sembahyang berjamaah masjid atau musala. Misalnya jauq masjid araq musala rapet-rapet niki. Misalan to bale araq musala misalan. Nggih. Nah, sendeqman sugul lekan taoq saq sembahyang niki, sembahyang empat rakaat inggas Isya niki. Nggih. Kana ka'adli lailatil qadri. Nah, nike pahale maraq dengan sembahyang empat rakaat eleq malem Lailatul Qadar. Masya Allah, tabarakallah. Begitulah para ulama, para orang-orang soleh, orang-orang yang taat, istiqomah mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ruan dengan-dengan saq soleh niki, bapak-bapak, ibu-ibu. Ye jari tolak ukur pelungguh sami tiang, nggih. Nah, ye jari tolak ukur. Ndaq tebae yaq lengi-lengi uni tejok ulama. Ndaq bae yaq macem-macem unin, apalagi nane leq Facebook, leq Instagram, macem-macem YouTube, macem unin dengan raosan ulama. Padahal anan wah engat nape? Anan wah serioq nape? Laguq pokok saq muni-muni wah. Ha, pokok saq muni-muni. Wal iyadzu billah min dzalik. Bahaya niki, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih, lamun cela ulama, cela para wali-wali, nggih. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis kudusi, "Man adali waliyan adzantuhu bil harbi." Sai-sai menyakiti, sai-sai melawan wali kekasih aku, maka aku izinkan dia, aku memerangi dia. Allah jadi musuh. Lamun dengan musuhi wali, lamun dengan musuhi ulama saq soleh nike, sai jari musuh Allah Ta'ala. Lamun manusia doang jari musuh, susah te. Nggih, manusia doang jari musuh, susah te. Apalagi Allah, Tuhan Rabbul Alamin yang menguasai alam semesta niki, ye jari musuh. Musuh ndeq sai? Musuh dengan saq kaken riba, kance musuh dengan saq mencela, memusuhi para ulama, memusuhi wali-wali. Ha, niki. Nggih. Ya, sehingga dalam pepatah bahasa Indonesia, napi unin, Ustaz? Ha, satu musuh itu terlalu banyak. Sekeq musuh, lueq laloq no. Berusaha adeq ndeq bedoe musuh. Wah, dan 1000 sahabat itu terlalu sedikit. Adeq selapuq kancet bersahabat. Ndeq naraq musuh, kance sahabat selapuq kancet bagus, selapuq kancet solah. Apalagi kade kance semeton jarit, kadang jarit, ndaq bae kance semeton, ye kancet begejuh. Pesiaq ape, pesiaq tanaq, pire are, 10 are, laguq ye sebab telaknat side Allah Taala. Kembeq ye putusan silaturahim. Wal iyadzu billah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Nah, maraq nike bapak-bapak, ibu-ibu, nggih, mudah-mudahan atur tiang niki dapat dipahami. Ada yang kurang jelas niki, bapak-bapak? Jelas. Ibu-ibu? Jelas. Nah, mungkin cuma niki julu atur tiang. Insyaallah lemaq di lain kesempatan kelanjutan. Lamun anu malik si ustaz niki, tergantung pengaturan beliau. Nggih. Tunas sampura maaf atas segala kekurangan dan kesalahannya. Mudah-mudahan napi yang tiang sampaikan niki ada faedah manfaatnya untuk diri tiang pribadi dan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.